بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. In topic natu' mubtilatus salah. In sambahayang mu way ipik. Kunu' maawn in sambahayang sin kada isa kātu'niyu sa nothing, hati niya wala', way paida. Ya. Nagsasambahayang kaw, malaingkan wala'. Wayruun pahala niya. Yan in topic natu' bihaun. Mubtilatus salah. Malawa' atawa makalawa' ha bisa sin sambahayang. Way na bisa niya. Ya, importante tuud yan. Malaingkan na isab, iyanun na natu' na isab, in makalawa' o makawala' sa ka-Islam. Mas critical. In manusiya' mawala' atawa malawa' in bisa sin ka-Islam niya sa hangpu' parkala'. Hangpu' parkala'. Mawala' in bisa sin sambahayang sa lima parkala'. Kaya, malaingkan mas powerful in mawala' in ka-Islam mu. Pasal in ikaw yaun ha lawm sin Islam. Kaya mas delikado. Mas delikado in mawala', malawa' in ka-Islam sin hambuuk manusiya' usug iban babai. Pasal apabila mawala' in ka-Islam, na way paida sin pagsambahayang, pagpuasa, pagzakat, paghaj. Pasal bukun na siya Islam. Ya. In sambahayang, mabatal in sambahayang mu. Nakahinang kaw sa makabatal kaniya, yaun pa kaw ha daira sin Islam. Sa' tuud ba, mas critical in mawala' kaw sa Islam. Ya. Apabila in usug iban babai ka makahinang sa hambuuk dayn sa hangpu', bukun na siya Muslim. In babai maskin magturung pa, magsambahayang pa, bukun na Muslim. Bukun na siya Muslim. Yu critical ah. Critical, mataud magsambahayang ha bukun Muslim. Mataud babai nagturung ha bukun Muslim. Medyo makabuga'. Bali, in sign sin bukun Muslim, siyu in makahinang sa hambuuk dayn sa hangpu'. Hangpu' kasulaga. Maskin hambuuk hadja duun mahinang mu, bukun na kaw Muslim. Ngalabi daw mikaduwa, tulu. Na. Allahu Akbar. Unu in number one? Malawa' in ka-Islam sin usug iban babai. Maski nagpuasa pa siya, nagsambahayang, nagzakat, naghaj, bukun siya Muslim. Ya. Unu in number one? الشرك في عبادة الله. Sumumba kaw ha dugaing pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sumumba kaw ha dugaing pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Sumumba kaw ha dugaing pa Allah. Malaikat, kamaasan, mangayu' kaw madtu pa kuburan niya, mangayu' kaw sa batu, mangayu' kaw sa kahuy, in yan, maskin unu in pagturung mu, pagpuasa mu, bukun na kaw Muslim. Bukun na kaw Muslim. Ya. Na malayu' katu'taniyu manga bangsa Islam in sumingud kitaniyu sa Christian, sumumba sa batu, malayu'. Malaingkan in masuuk kātu'niyu, sumumba sa pakuburan, sumumba sa nunuk, sumumba sa jin, sumumba sa malaikat. Ya. In yan, lamud da isab yan sa shirk. Ya. Jadi meaning niya, Allahu Akbar. Yan. Bukun na siya Muslim. Bukun na siya Muslim. Dayn pa madtu in bagyu sin anak ku ini sa kubur hi Apu', ka supaya malawa' in sakit sin anak natu' yan. Jadi, mana madtu sa manga panty, manga T-shirt, inibutang sa pakuburan sin maas niya, ini yadtu, way kasimumba sa barahala. Malaingkan, in sikritu niya, nakasumba kaw sa barahala. Ya. Na apabila makahinang in tau sa biya' yadtu, na bukun na siya Muslim. Pama Tausug na may Tausug ka lang. Bukun kaw Muslim. Okay. Ya. Tu. In first yadtu sumumba. Number two. Bukun niya da isab sumba, malaingkan hinang niya taytayan. Okay. Hati niya yaun in Allah, yaun siya, himinang siya taytayan, naghampit duun siya. In yadtu da isab makabatal sa Islam. Way namu' malaung niya sumba yaun, amu ini nunuk yaun, naghampit. Pasal mataud in manga jin niya. Yadtu in naghampit, ah. Yan na. Way namu' malaung niya sumba in amu ini, unu sa Tausug amu ini biya' budbud asi biya' yaun. Ha? Buntur. Di' amu ini bud yan asibi. Bukun nunuk. Buntur kuwan na, manga buntur, ah. Dihilan mu pagkaun, pasal laung niya. Pasal laung niya, di' mu dihilan pagkaun. Na, kagana-gana, dihilan niya sakit in anak mu. Kaya, na, tiga maginturu manendad na, manganggirin sa manga buntud, na. Maski unu in kakagi mu, kaikuan mu, na bukun na kaw Muslim, hindi ka na Muslim. Hindi. Hindi ka na Muslim. Kaya, hati niya, huminang kaw sa care of. Biya' da isab Christian, ha? Hindi namin laung niya sinisimba si Isa. Pero anak ng Ginoo, na nag-care of kami doon para magpunta sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, yun na. Na yung ganun na mga Muslim, kung magganun sila, hindi na sila Muslim. Kahit ano, kahit magnindiya pa, hindi na Muslim, hindi, hindi. Hindi. Hindi na Muslim yan. Kaya, yan ang makabatal sa ka-Islam. Kaya, three. Three. Isulat niyu lang sa Tausug, kari na magarap. Two, three. Number three. Siyu katu'taniyu in maghuna-huna sa in manga kapir, awn pa pag-asa niya makasuruga. Bukun na kaw Muslim. Bukun na kaw. Allahu Akbar. Pagkita' niya kay Pedro, ata ka krus. Laung niya. Mari awn da isab pag-asa niya makasuruga yan, maskin magkrus pa siya. Ya. In Muslim, pagkita' niya sa bukun nag-agama sa agama Islam, na apabila matay kaw duun, wayruun pag-asa mu sa suruga. Wayruun pag-asa mu sa suruga. Pasal in hambuuk lagi' makasuruga ha babaw sin dunya, siyu in miyamagad sa agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, apabila in Muslim, labi-labi daw mika nakaasawa in pamilya niya sa kanila, grabe na isab. Tau da isab sila yaun, awn pa pag-asa nila yaun makasuruga. Na in ikaw, in nakaguwa sa Islam. Mayta' yadtu? Piyahimuting mu in Allah. Laung sin Allah, in taymaun ku lang agama, agama Islam. Laung mu, bukun biya' Allah. Maskin amu ini bukun Muslim, makasuruga ta. Hati niya biya' nag-against kaw sa declaration sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan yadtu, makaguwa' kaw sa Islam. Ka, hambuuk hadja ayat, sulangun mu sa Qur'an, bukun na kaw Muslim. May bukun sabunnal yan. Ano, bukun na kaw Muslim. Okay, okay. Yadtu. Unu in number 3, hisiyu in manusiya' magduwa-ruwa sa in bukun Muslim, awn da isab pag-asa niya makasuruga. Ikaw in nakapir, ikaw in nakaguwa' sa Islam. Ha? Magduwa-ruwa la ka, magduwa-duwa kaw. Mayta' laung niya makanaraka si Pope. Manabang, mangdihil, katan, manga hirihil nila, magpahinang sa dan, manga mayor, manga, pareho na isab pag-asa nila makasuruga. Ikaw in makanaraka. Di' pwede isud natu' sa akal natu' in awn pa makasud sa surga', dugaing sa nag-agama sa agama sin Allah. Apabila awn pa duun niyat mu dugaing atawa magduwa-ruwa kaw, ikaw in nakaguwa' sa Islam. Ya. Awn manga biya' na manga tabiya' da kaw manga babai, ya. Pamana kapagsilingan sa bukun Muslim. Aw, maulungun, matabangun, marayaw in adat nila. Kaya, na, makasujab, makapitik sa pangatayan mu, marayaw da isab manga tau ini, marayaw da isab pag-asa makasuruga. Ikaw in makanaraka, pasal nakaguwa' kaw sa Islam. Yan na laung niya akida. Ya. Akida, magduwa-ruwa kaw lang. Allahu Akbar. Marayaw man laung niya in bana ku yaun, kadi maghubugan, marayaw in adat niya. Allahu Akbar. Masaw bibi, laung sin Tausug, di' siya manuntuk, marispitu. Na, ikaw Muslim babai, ikaw in nakanaraka. Pasal, sa' tu ba min, nagalanganin kaw. Nagalanganin kaw sa amu ini, dugaing sa agama sin Allah. Maski unu pa kaputi sin pangatayan niya, kasaw bibi niya, marayaw pangaddatan niya, way nag-agama sa agama Islam, wayruun pag-asa niya makasud pa surga', wala'. Wayruun pag-asa niya. Yan in akida. Apabila magduwa-ruwa kaw, na labi na mika-sure mu. I-sure mu. Maski magduwa-ruwa lang, na laung sin agama Islam, nakaguwa' kaw sa Islam, bukun kaw Muslim. Okay. Mana tu? Four. Number 4. Hisiyu in mamimikilan atawa magbichara in pangatayan niya sa in hukuman sin agama Islam, mas marayaw pa in hukuman sin gubirnu. Ya. Makapamung kaw, hukuman sin agama Islam, mas marayaw pa in hukuman sin Davao City. Nanay, maski nagsambahayang kaw, bukun na kaw Muslim. Pasal mayta', awn pa piyalabi mu hukuman sa hukuman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay. Itu. Basta makasud sa akal mu in, palabihan mu pa in hukuman sin agama Islam, in dayaw niya, mas marayaw pa in hukuman sin Amerika, hukuman sin agama Islam. O bukun na kaw Muslim, o di' kaw makapagtawbat. Tumtuman niyu. Kaya, maya, di' man maka-implement in agama Islam yan. Di', laung niya, basta laung niya, bukun kuwan laung niya. Di' laung niya makarayaw sa dunya, di' makarayaw sa baryu. In manusiya' mamung sa biya' yadtu, bukun na siya Muslim. Mayta', ini daun niya in agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila biya' hula' natu' di' paka-implement in agama Islam, na okay lang. Ayaw hadja isud sa akal mu in, mas marayaw pa in hukuman sin Pilipinas kaysa hukuman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayaw lang. Magad kaw sa hukuman sin Pilipinas atawa unu run. Na laung mu, ini temporary lang. Wayruun umatu sa hukuman sin agama Islam. Bukan na pasal way mahinang ta. Salam. Way mahinang ta laung niya ka minority, di' pa ka-implement agama Islam, na sige lang. Malaingkan, wayruun lumabi. Umbul sa tu in hukuman sin agama Islam. Okay, laung mu, wayruun pu sin hukuman sin agama Islam. Di' makadihil parasahan. Di' makakawasa sin. Allahu Akbar. Nalawa na kaw sa daira sin Islam. Amuna yadtu number 4. Unu in number 4 yadtu? Makaniyat kaw, makapamung kaw, makasud sa akal mu, in awn pa lumabi, in dayaw niya, dayn sa hukuman sin Allah. Mas marayaw pa laung niya manga hukuman na hinang sin Congress atawa kingdan sin Senate. Na critical life mu sa Islam, bukun na kaw Muslim. Kaya, number 5. Number 5. Ika number 5, amu malawa' kaw sa Islam, mabatal in ka-Islam mu. Awn hambuuk hadja hukuman sin Nabi Muhammad ha karugalan mu. Di' ta man ini, ini rak sin Nabi Muhammad in magturung laung sin babai, mus mapasu'. Makaig sa buhuk. Bukun na kaw Muslim. Pasal kiyarugalan mu in hukuman sin agama Islam. Kaya, kaya. So, upama di' mu kabayaan, ayaw na kaw marugal. Ugaid mikarugalan kaw, upama jakat, hukuman sin agama Islam. Mayta' man ini magdihil pa jakat, awn isab hinang sin manga miskinan yaun. Oras sa marugal kaw sa pagpaguwa mu sa jakat, bukun na kaw Muslim. Bukun na kaw Muslim, tuwan. Critical niya. Kaya, usug iban babai ha pakarungug, ha lawm madrasa, ha guwa sin madrasa, i-check niyu in sarili niyu. Awn ba kiyarugalan niyu ha hukuman sin Allah? Awn ba kiyarugalan niyu ha hukuman sin Nabi Muhammad? Apabila awn, pag-us-us kaw magtawbat pasal nakaguwa kaw sa daira sin Islam. Kaguwa kaw sa daira sin Islam. Kaya, kailangan katan hukuman sin Allah, welcome. Mayta' yadtu, in tindug sin Muslim, katan-katan ini butang sin Allah, ini rak sin Allah kātu'niyu, ahinangun natu', agarun natu', amu yadtu in makadihil kātu'niyu parasahan. Katan-katan piyanglangan niya kātu'niyu, ayaw, amu yadtu in makarihil kakangian parasahan. Kumangi' na kaw duun hinangun mu. Mayta' yadtu, in Allah, kaingatan niya in way pa dimatung, kaingatan niya in dimatung, kaingatan niya in limabay. Wayruun nakatapuk sa Allah. Tiyap-tiyap kaniya riyak sa unu manga daakan niya, kaingatan sin Allah in amu yadtu in makadayaw kaymu. Kaya, tiyap-tiyap liyang kaw sin Allah, ayaw. Kaingatan sin, maskin di' mu kaingatan unu in sabab, tabuka, mayta'. Kaingatan sin Allah, amu yadtu in makakangi' kaymu. Kaya, yadtu in tindug natu', ha. Ha, hangkan na. Makaguwa na kaw sa daira sin Islam, umikaun hadja hambuuk duun na karugalan mu, ha hukuman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, mayta' man ini, di' ini butang ipagyari ini ha sarang-sarang amalan Nabi pagtug ta. Allahu Akbar. Hati na medyo nag-react kaw sa bukun marayaw, ha? Ha? Na maskin nagsambahayang kaw sa subu, critical life mu. Pasal ini pakita mu sa Allah in kiyarugalan mu in daakan niya. Way di' mu kabayaan in daakan niya. Ya, yadtu number 5. Ha, من أبغض شيئا مما جاء به الرسول. Hisiyu-siyu usug iban babai, awn karugalan niya, amu ini, ini paguwa sin Nabi Muhammad ha hukuman, ubus karugalan mu, kabunsihan mu, in ikaw tuwan usug iban babai, na bukun na kaw Muslim. Bukun na kaw Muslim. Number 6. Number 6. Siyu katu'taniyu usug iban babai, ha nag-claim sa Muslim. استهزئ بشيء من دين الرسول. Insultuhun niya in hukuman sin agama Islam. Insultuhun, ha. Hati niya insultuhun niya. Allahu Akbar. Na, nakarungug sa lecture sin surga' iban naraka', in surga' malanap, in naraka' mapasu'. Ustadz, nakakadtu kaw. In yan, amuna yadtu, insultu. Allahu Akbar. Insultu mu in bichara sin Nabi Muhammad. Explanation niya. Ha? Maya, awn man siksa' sa pakuburan. Gipitun sin pakuburan in tau di' mag-agama. Laung sin tau ini. Kita' mu. Allahu Akbar. Awn niya tu butangan niya pa CCTV. Kitaun ta kunu' laung niya bichara sin kitab yaun, bunnal amu ini, awn manrabbuk, mannabiyuk, na nagpara sa CCTV sabi record. In meaning niya, siya. Nagkagad nang-insultu, butang na CCTV. Bukun na kaw. Kaya na mataud, amu ini mataud na manusiya' biya' na. Insultuhun niya in hukuman sin agama Islam. Allahu Akbar. Ha? Allahu Akbar. Nabuang na man ini manga Muslim, magtuwad-tuwad. Insultu niya in. Na ikaw bukun Muslim nang-insultu, na kiyaganapan. In bichara natu' bihaun, Muslim in manginsultu sa agama Islam, nakaguwa siya sa Islam. Di' na bukun topic natu' in bukun Muslim, ka asal nakaguwa sa Islam in bukun Muslim. In bichara natu' bihaun, amu ini Muslim yaun, nagda'wa Muslim siya, ubus insultuhun niya in hambuuk lang. Ayaw na mataud, hambuuk lang ha hukuman sin agama Islam, bukun na kaw Muslim. Aku laung niya, di' man aku laung niya mutuu basa kanang mabuhi sa uliyan sin pagkamatay, kanang mugawas kita sa pakuburan, di' aku mutuu na. Unsaun ta pagtuu sa kung tanawun natu' in namatay, kalansay. Unsay paggawas sa kalansay? Kaya, in yan, nagbaba-baba, nanginsultu sa agama Islam. Apabila Muslim kaw, na pagtawbat kaw pasal nakaguwa na kaw sa daira sin Islam. Mataud da, mataud biya' na. Kagad kaw sa kanang mu sambahayang, atagan sa Allah sa grasya. Unsay grasya na? Kanang kadaghan sa nagsambahayang, hindi pa kakain. Unu, grasya? Allahu Akbar. Sa tu pa, biya' insultu. Biya' baba niya in agama Islam. Bukun na kaw Muslim. Mas mayu pa aku dili mu sambahayang, kadanga akung kwarta. Allahu Akbar. Daghan akung source sa pag-income. Kanang manga nagsambahayang, isang kahig, isang tuka. Unsay gisulti sa Ginoo nila, gisulti sa Quran, kung musambahayang ka, atagan ka sa blessing, grasya. Unsay blessing, di' pa kakain. Yan, hambuuk ka sabab, makaguwa kaw sa Islam. Allahu Akbar. Tanya, na i-check niyu kunu', mabanus sa Muslim, bukun Muslim. Mabanus. Allahu Akbar. Kaya, pila na? Number 7. Number 7. Siyu katu'taniyu in maghinang-hinang atawa magkagad sa magbabarang. Allahu Akbar. Ha? Laung sin isa ka binata, "Madam, tanawa akung Palad, maasawa kunu' katung babai na in labang ku. Ingun sa madam. Maasawa mu, pero naay gamay ha problema. Na laung niya, "Alhamdulillah ka," ingun sa madam, maasawa ku. Allahu Akbar. Nagtuu. Nakaguwa ka sa? Katung nangita. Nakaguwa gihapun sa Islam. Kaya, kaw manga biya' na, aw manga imam biya' na. Imam, tanawa ku na akung flight. Aw akung larga sa pagkawa sa isda'. Para daghan akung makuha. Na laung sa imam, kailangan alas 10 ng gabi. Larga. Na mituu na, katung manga mangingisda', mituu alas 10 giyud, giyud. Mipanaw. Nagtuu na, katung mangingisda', o katung si imam, dili na. Muslim. Allahu Akbar. Dili na. Muslim. Nganu man? Isa ka ayat ang nabangga nila. Ingun sa Allah, "Aku lang in nakaibalu sa katung manga wala pa nag-abut. Aku lang," laung sin Allah, "ang nakaibalu sa future mu." Ubus, musulud ang imam, nakaibalu. Allahu Akbar. Basta laung niya, imong future, maging mayaman ka. Na laung sin tau, di' na magkahil kung maging mayaman ku. Naghulat na siya sa maging, walay nakaibalu sa maging mayaman sa future. Ya sa tabi na, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala', wayruun nakaingat. Tunggalin? Allah. Ubus laung ni madam, biya' ini. Na awn ba pa kapin? Awn ba pa kapin? Allahu Akbar. Unu in nakapakapin yan? Laung sin Intsik, ya, year of dog. Unu year of dog? Hati niya mika awn dog mu, awn picture sin dog sa bay mu. Maging, unu yan? Buwinas. Allah. Na in manga Muslim, ang manga tulibagbag ha Muslim, nagpalit na duun sa Yanggurin sa dog. Allahu Akbar. Nganu? Ay, mituu sa lanang Intsik. Allahu Akbar. Kaya, na tanan manga Muslim, katan manga Muslim, nagkahagad ta bichara sin Intsik, year of dragon. Oh, nananamin na sa dragon, manga kuwan, Allah. Sambil kolor sin bagyu niya dragon. Buwinas daw. Allahu Akbar. Kung Muslim ka, kamu tuu ka, dili ka na Muslim. Pasal isa lang ang nakaibalu sa future, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bus, pumasok si Intsik, pumasok si Imam, na. Allahu Akbar. Kaya, yan ang akida na maraming imam, maraming mga Muslim, nawawala sa landas ng Islam. Bakit? Na yung hindi imam mutuu, magkahagad in tau sibilyan na, magkahagad ka, magpirung na imam yaun. Na laung sin sibilyan, dihilan sin jakat. Sadaka, pasal laung niya, di' mayu parasahan sin sibilyan, ka laung niya, magdaghan in kwarta. Allahu Akbar. Na dili na magnegosyo kami, naghulat lang ka, ingun sa itu mangita. Magdaghan imong kwarta. Allahu Akbar. Kaya, na, siyu in Muslim, ang nagkahagad sa pababarang, nagkahagad sa mangingita, bukun na siya? Bukun na siya Muslim. Bukun na siya Muslim. Tumtuman niyu, ah. Kaya, nalamud na isab duun sa Tausug, apabila nasasakit in tau, na kiyawa' niya in babai niya magpirung-pirung. Allahu Akbar. Na laung sin pamilya sin nasasakit, kailangan laung niya mami kamu sa manuk puti'. Unu ba manuk puti' awn doktor? Di' pangasubu. Hawnu nakapag-iskul in manuk puti', aw sa doktor. Allahu Akbar. Mayta' yadtu di' pa kaw madtu pa doktor? Piyag-iskulan niya ka madtu pa kaw manuk. Allahu Akbar. Ha? Kumun sin balug ni Pacquiao, kumun sin. Ha? Anay, anay. Ha? Laung ni Pacquiao, medyo correct na isa ba? Ha? Mas bright pa laung niya ang karabaw o sapi' sa tau karon. Nganu man, wala' kaw makita' ha sapi' ang iyang asawahun, sapi' gihapun na lalaki. Wala', wala'. Wala' kaw makita' manuk, iyang kuwaun na asawahun, lalaki gihapun, wala'. Ang iyang pangitaun babai. Sa' tu ba, mas bright ang manuk sa Allahu Akbar. Ang tau, karon, ma-in love sa lalaki. Ang lalaki ma-in love sa lalaki. Ang babai ma-in love sa, mas mabuti pa yung manuk o pato. Wala' ka makitang pato ang gusto niya yung lalaki, lalaki. Wala'. Kaya nga sabi ni Pacquiao, "Common sense." Okay? Okay? Kapulutan na isab sa aral yadtu. Medyo na isab ka. Okay? Okay. Ikapila na kita niyu, ika? Ikapitu, naubus ikapitu, ha? Unu ikapitu yadtu? Mutuu kita sa mangingitaw pa babarang. Allahu Akbar, ha? Okay. Nakaingat kamu sa history sin pababarang ini, timpu ni Abu Bakar? Kiyarungugan niyu? Awn bata'-bata' ni Abu Bakar. Bata'-bata' niya, ha lawm bay, bata' darakun niya. Pamikapan, pamikapan. Hambuuk adlaw gimuwa' na miyapang. Kita' niya in maas ini nagpiru-pirung sakit. Pagkita' sin manga tau sa in lima ba ini, bata'-bata' ni Abu Bakar. Iladu si Abu Bakar sa bright. In katan nakahula' duun sa bay niya, maingat. Hati niya maingat in manga tau. Paglabay niya sa hambuuk ini, mushrik, tiyawag niya, "Shh, shh. Dayn hawnu kaw?" Laung niya, "Bata' aku ni Abu Bakar." "Ah," laung niya, "maingat, maingat," laung niya. "Maingat. Bali, lingkud kaw," laung niya. Laung niya, "Mayta'?" Laung niya, "Ipakita' ku kaymu in pad lima ku. Atura lang, unu ba yan, dumayaw da in parasahan ku. Atawa istidi na biya' ini, miskinan." Na in bata' ni Abu Bakar ini nagkatik-katik. Na, nagkatik-katik. Laung niya, "In bichara sin pad lima mu ini, pila tahun bihaun magparasahan kaw?" Magparasahan kaw. Pag-iyan sin bata' ni Abu Bakar, "Magparasahan kaw," nauyum. Ay, mana cute niya in bulsa niya, dihilan niya. Sin in bata' ni Abu Bakar. Ana tiyabuk sin bata' ini, giyawan niya. Jackpot laung niya, kana kasing kita. In inibi niya sa pad, halin sin pangita-ngita. Kaingatan ni Abu Bakar in yan bata'-bata' niya way sin. Kaingatan ni Abu Bakar. Pagdatung sin bata'-bata' nakarahapan, sarang-sarang si Abu Bakar, hiyabdi. Hiyabdi. Pagdatung sin bata'-bata', "Unu yan?" Laung niya, "Pad ta, pare." Ano, maturi na, nakaul niya. Laung niya, "Boss, way ku nangasubu, hawnu ku kiyawa' yan?" "Hawnu mu kiyawa'?" Laung niya, "Biya' ini ba," laung niya, "limabay aku duun sa manga tau yadtu naglilingkud. Tiyawag nila aku, inipakita nila in manga kulis nila, na nakatik-katik na aku hadja," laung niya. Supaya hadja dumayaw in parasahan niya. Pasal sin kug nila. Amu na, istid nakakaw si Abu Bakar, nakakaw sa pad. Pasal sin kug nila, nagdihil. Amu na yan in bini ku sa pad. La ilaha illallah, laung ni Abu Bakar. In nahinang ni Abu Bakar, mataud na nakasud ba niya pad. Cute niya. Kiyuti. Kiyuti Abu Bakar iban. Supaya hadja kita' niyu in katindi ni Abu Bakar. Sa' di' mabaya' kumaun siya. In kita hadja yadtu. Okay, nakalandu da yadtu, ganapan pa. Allahu Akbar. Yadtu na, haliyug hi Abu Bakar iban. Pagdungug niya sa dayn siya, mangingita' in ibin Safan, kiyut niya haliman niya in kuwan niya, in hibul niya supaya makaguwa' in. Allahu Akbar. Ha? Hangkan na yadtu. Number one a tau si Abu Bakar sa dunya, sa after Nabi Muhammad. Nabi Muhammad, Abu Bakar. Wayruun na umami kaniya. Allahu Akbar. Ya. Number. Pila kita number kita, ano? Number 8, ang makabatal sa ka-Islam sin Muslim. Dahun mu magbichara in bukun Muslim, sa pagtabangan mu in hambuuk Muslim. Hati niya maghambuuk in Muslim iban bukun Muslim, mangayu' tabang in Muslim madtu pa bukun Muslim, para patayun in Muslim. In ikaw yadtu Muslim nangayu' tabang sa bukun Muslim, bukun da isab kaw Muslim. Allahu Akbar. Ha. Taniyu, ha. Muslim. Pasal sin dugal niya sa Muslim, nangayu' tabang sa bukun Muslim. Lamud na duun in amu ini mangintelligent. Laung niya Abu Sayyaf yan. Iban bukun mu na Abu Sayyaf. Karugalan niya hadja. In-report niya sa sundalu. Timbak sin sundalu. Pasal sin report sin Muslim. Ikaw a Muslim, bukun na kaw Muslim. Ya. Way lamud niya duun, apabila awn silingan mu Muslim nagdaragang shabu, na isumbung mu sa pulis, awn pa pahala mu. Allahu Akbar. Mayta' yadtu? Ay, naka-save kaw sa life sin tau. Naka-save kaw sa di' marupang in manga tau. Kami kapasaran mu, pasal taymanghud Muslim, ay lamud kaw, nakalarag sa pagkahi mu tau. Aturan niyu kunu' in manga tau yaun na, na-abnormal na, nasira in buhay niya. Pasal sin yan, yaun na in di' na mamaygu', mabahu, yaun na in magbichara. Unu in sabab niyan? Diyagangan mu. Nasira. Ya. Na apabila in Muslim, kaisumbung niya sa parinta in nagdaragang sa yan, awn pa pahala niya pa Allah. Awn pa pahala niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In makakapir, marayaw in pag-agama sin taymanghud mu, pasal sin dugal mu, hinang-hinangan mu sa kuwan san, Abu Sayyaf san, atawa terrorist. Nagkakan na in sundalu, siya kaw, nabilanggu, in ikaw ang nagsumbung, way mu na-clear, bukun marayaw ipagkuwan mu, bukun na kaw Muslim, maskin magsambahayang pa kaw, bukun na kaw Muslim. Amuna yan, in laung sin bahasa Arab, مظاهرة المشركين ومعاونتهم على المسلمين. Ya. Ya. Ito. Na. Tau da, mataud biya' na manga Muslim, ha? Allahu Akbar. Makakita' sa ustad ulama, ana i-report niya sa, kuwan laung niya, kuwan sa laung niya. Nakura' sin unu yan laung niya. ISIS. Pero wala'. Kiyarugalan niya lang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ha? Bukun kaw Muslim. Okay. Kuna to, ha. Ya sa tabi, mika, awn dimatung sa hula', in niyat niya mapagpabustak ha sibilyan, kailangan i-report mu. Kailangan i-report, mayta' yadtu? Makakangi' sa hula'. Madamay in manga sibilyan, i-report mu. I-report mu sa intelligence. Nanit na, adtu sa muwa, Kanang murag lain yang tarbahu. Allahu Akbar. Ha? I-report mu. Allahu Akbar. Ini bawal sin agama Islam, in Muslim, makapatay sa sibilyan, babai, maas, ini bawal. Bawal tuud sa Muslim, patayun in bata', babai, maas, pari. Bawal sa Islam yan, bawal. Ha, bawal. Ya sa tabiya', umikay yadtu sila ha lawm sin fight. Limamud sa manga sundalu. Nag-fight. Na, okay na. O kada umikay, patayun mu. Magbutang ka sa bumba ka, mustak, miyatay in manga babai, manga bata'. Di' pwede sa agama Islam. Apabila awn makita' natu' magbiyaan, awn papahala natu', isumbung natu'. Awn papahala. Mayta' yadtu, naka-safety kaw sa buhay sin manga sibilyan. Tumtuma niyu, ha? Ya. Okay. Nine. Nine, ang makabatal sa ka-Islam sin tau. Maski nag-hajj pa, nagpuasa pa, nagturung, nagdara pasbi, bukun na kaw Muslim. Nine. Apabila makasud sa akal mu, in mas marayaw iparasahan mu, ha guwa' sin Islam. Pasal laung niya ini Islam yan, mataud tuud di haram. Mataud di haram. Marayaw pa di' na kita mapasakup sa Islam. Pasal free in usaha natu', maskin haram, okay. Marayaw pa bukun kita Muslim. Hisiyu in makapikil sa biya' yadtu, mas parasahan siya, umika gumuwa' sa hukuman sin agama Islam, bukun siya Muslim. Bukun siya Muslim. Kaya, awn manga biya' na. Ha? Marayaw pa in di' kita sumud sa Islam yan ka makaseksi kita. Umika Muslim kita, mahipu kita sin balut. Nabaluti uta, nabaluti sikik, nabalut katan. Na apabila makaniyat, makaitikad, makapikil sa mas parasahan in bukun Muslim, in ikaw Muslim, bukun na kaw Muslim. Allahu Akbar. Laung sin manga uli tau, manga subul, mas marayaw pa bukun kita Muslim. Mayta'? Halal katan in seksi. Wayruun haram niya. Umulan man umaraw, way haram. Mas marayaw pa di' kita Muslim. Kung Muslim, katan bawal. Bawal hipag-atud, bawal hipagkindat, bawal hipag-inum sa kapi sa duwa raka, bawal katan. Unu, di' kita magparasahan. In yadtu, tindug, bukun na kaw. Allahu Akbar. Awn manga biya' mataud biya' na manga subul, ha. Karon dili na aku Muslim. Nganu man? Kanang Muslim istrikto. Dili kita makapagkuan sa babai ka haram. Di' kita makatawag sa babai ka haram. Di' kita maka-text ka haram. Mas mayu pa dili Muslim ka halal ubus. Tanan. Tawagan mu didtu sa Magsaysay, okay. Tawagan mu in motel mu, okay. Dili ka na Muslim. Dili ka na Muslim. Dili na Muslim. Ha? Ha? Amuna yan in siyu in makahuna-huna. Makahuna-huna lang, ha. Sa mas masarap in life ha guwa' sin Islam, bukun na kaw Muslim. Wayruun lumabi in sarap niya in buhay mu ha lawm sin Islam. Mayta' yadtu? In tindug sin Muslim, katan in ibawa sin Allah, makakangi kaymu. Katan, amu in tindug sin Muslim, ha? Katan in ibawa sin Allah, wag! Wag ka na mag-question. Automatically, ipasuk mu sa isipan mu, makasira sa'yo. Lahat ng inibawal ng Allah, makasira sa'yo. Pero hindi mo alam. Ang maalam, sino? Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nga, inibawal niya sa'yo kasi alam ng Allah, malintikan ka. Masira ang life. Allahu Akbar. Ha? Lahat ng inuutos ng Allah, yan ang kapital. Gumaganda ang life mo, sumasarap dito sa mundo hanggang sa kabilang buhay. Kaya, wag mo talaga isipin yung inuutos ng Allah, pagmulaan ng kasira ng life mu sa mundu. Hindi, hindi. Magkamali ka. Magkamali ka. Lahat ng utus ng Allah, doon mag-beginning yung life mo, maganda dito sa mundo, hanggang sa kabilang buhay. Lahat ng inibawal ng Allah, doon masira ang life mo. Dito sa mundo, hanggang sa, yun ang katayuan ng isang Muslim. Kaya kung inuutos ng Allah, no question. Inibawal ng Allah, no question. Utos, go. Inibawal ng Allah, stop. Yun ang Muslim. Kasi ang katayuan ng Muslim, lahat ng utos ng Allah, makabuti sa'yo. Lahat ng mga inibawal ng Allah sa'yo, makasira sa'yo. Allahu Akbar. Bakit man inibawal ng Allah yung mag 5'6"? Maganda man ka, mag-upo lang kita, nandiyan na. Bakit? Hindi ganun ang Muslim. Ang Muslim, basta inibawal, no question. Bakit? Ang katayuan, doon maging masira ang buhay mo. Kasi ang Allah ang nakaalam sa atin sa anong mangyari sa atin sa future. Alam ng Allah. Anong mangyari sa iyo sa pakuburan, alam ng Allah. Kaya nga sabi ng Allah, ito makabawas-bawas. Kaya, yan na. Kaya nga, yung lecture ko sa mga babae, kung bigyan ka ng Allah na medyo trial, medyo hindi mo gusto, hindi mo gusto, testing. Ha? Ang pagtanggap mo sa kanya, ano ba? Ni'mah. Blessing. Blessing. Basta nag-ibadat ka, kahit anong klase dumating sa iyo ay hindi mo gusto, ang pagtanggap mo sa kanya, blessing. Bakit? Sign na mahal ka ng Allah. Yung tao ang nag-ibadat, palagi bigyan ng Allah ng problema, yan ang mga sign na minamahal ka ng Allah. Kalasahan ka sin Allah. Mayta' yadtu na, unu na, sa mayta' kalasahan, mayta' di' matabuk in kalasahan kita, dihilan kita problema. Allahu Akbar. Pamatao pa tao. Yung anak mo nakita mo, may sakit. Yung anak mo, may sakit. Allahu Akbar. Anong gawin ng parents? Kasi mahal niya yung, anong gawin ng parents? Padoktoran para makakuha ng, kasi mahal mo. Kahit maubos yung pera mo, kahit anong kamahal ng gamot, bilhin mo para lang maalis yung, Allahu Akbar. Ikaw ang mu'min dito sa mundo, palaging may sakit ka. Ano ba yung sakit? Dusa. Dusa. Yung sakit ng mu'min, dusa. Okay, okay, ah. Ang bunganga natin, makakuha ng dusa. Ang mata natin, makakuha ng dusa. Yung isipan natin, makakuha ng dusa. Marami, ah. Mahal ka ng Allah, may sakit ka, sabi ng Allah, "Bigyan ko ng nusip." Anong nusip? Problema. Nusip yan. Allahu Akbar. Kung nag-ibadat yung isang tao, nagsambahayang ng proper, na bigla may nagdating na problema. Ang mu'min, ang pagtanggap kaniya sa iyong problema, "Alhamdulillah, ya Allah, magsukul ka, binigyan mo ako ng gamot." Gamot. Pero kung hindi mu'min, mag-wild. Suntok ang asawa. Palo yung mga anak. Bakit? Marami akong problema, Papa. Allahu Akbar. Hindi mu'min. Ang mu'min, ang pagtanggap niya sa lahat ng mga problema ay isang gamot. Okay, isang? Anong sample? Yung ibadat ha tau kung may problema, makagising ang alaw na. Ya Allah. Gamut. Kung wala ka pang problema, tulog. Allahu Akbar. Wala pang problema, kahit subuh, hindi makagising. Pero may problema siya. Wala pang subuh, gising na. Ay, ano ba? Hindi ba yan nikmat? Allahu Akbar. Blessing. Na yun ang mu'min, lahat ng problema ang makarating sa kanya dito sa mundo, ang pagtanggap niya, ni'mah. Ni'mah. Allahu Akbar. Ha? Bakit? Kasi nakita ng Allah, may sakit ka. May sakit ka kunti. Na laung sin Allah, padala ng kunti, medicine. Medicine. Allahu Akbar. Yung hindi gusto ng, hindi mahal ng Allah, gaya rin ng parents, nasasakit yung anak niya, hindi niya mahal. Anong sasabihin ng nanay o tatay? Bahala na maskin matay pa. Kahit mamatay, walang medicine. Bakit? Hindi mahal ng kanyang parents. Allahu Akbar. Sobra pa yung Allah. Kung hindi ka niya mahal, Allahu Akbar. Para makita mo. Kaya nga, makita mo yung mga tao hindi magsambayang, walang pakialam sa agama, kondisyon yung mga baran, maraming pera, maraming income. Kasi, bakit? Sabi ng Allah, "Walang tambal. Hindi ako magpadala ng tambal sa kanya. Bahala na yung sakit niya." Walang problema. Allahu Akbar. Kaya nga, yung mga hindi magsambayang, mas mabuti pa kung hindi magsambayang ka, marami akong income. Yung nagsasambayang, walang income. Allahu Akbar. Palaging problema. Ano na? Okay. Ikapila na tayo? Number? Saan na tayo? Number 10. Number 10. Itong matindi. Kayong karamihan sa mga Muslim natamaan. Number 10. Kaya nga sabi ni Ustadz Rashid, bato-bato sa langit. O, sinong matamaan? Wala, wag magalit. Okay, okay. Itong number 10, maraming matamaan. O, di number 10. Wala sa isipan mo yung panaliksik ha agama sin Allah. Hindi mo priority. Hindi mo priority makaintindi ng agama ng Allah. Anong priority mo? Maging abogado, maging engineer, maging mastal, maging chemical. Na! Allahu Akbar. Kung ganun ang isipan mo, hindi mo priority yung agama ng Allah, hindi ka rin Muslim. Hindi ka rin Muslim. Kaya nga, maraming natama na mga Muslim ngayon na walang pakialam sa pagsaliksik sa agama Islam. Di ba nga agama Islam ngayon, open na open. Kung may cellphone ka lang, pindutin mo na lang yung YouTube. O di kaya pindutin mo na lang yung Sheikh Muslimin Amirin, nandiyan yung mga advice sa agama Islam. Nandiyan ka sa loob ng kwarto mo, pindutin mo lang, pak! Na, naglabas na siya. Anong gusto mo, Intsik? Alam diyan yung Intsik. Anong gusto mo, Binisaya? Nandiyan yung mga Bisaya. Allahu Akbar. Ha? Paano ka ba makada'wa sa wala akong katanungan? Hindi ako makaintindi ng Islam. Hindi ka makaintindi ng Islam. Bakit? Hindi mo priority mo yung agama mo. Hindi mo inilagay sa utak mo yung agama. Oras sa wala yung bigat ng Islam sa'yo, parang kilo, 1 kilo lang. Yung ibang mga knowledge, million kilo, nawala ka sa Islam. Nawala ka sa Islam. Kaya tingnan niyo ngayon. Allahu Akbar. Tingnan yung mga madrasa, mabilang lang yung mga magpasok. Bakit? Ang dahilan, hindi priority sa utak ng mga Muslim. Yung English, sabi ng principal, stop na. Puno na. Puno na, Allahu Akbar. Bakit? Priority. Allahu Akbar. Ang Islam, hindi priority. Wala. Yung isa karon, tatlo, apat. Al-i'rad, sabi ng Islam, kasali sa labas ka, makalabas ka sa Islam, al-i'radu an dinillah. Ay, la yata'allamuhu wa la ya'malu bih. Hindi niya priority yung agama niya. Hindi niya priority intindihin yung agama niya. Hindi, hindi, hindi. Parang inilagay niya lang sa panakip butas. Kaya, maglingid siya sa agama Islam kung may oras. Kung walang oras, wala. Inilagay mo yung agama mo sa panakip butas. Sino sa atin ang nag-claim sa Muslim? Panakip butas lang yung tingin niya sa agama niya. Hindi ka Muslim, hindi. Nakalabas ka sa Islam, nakalabas. Nakalabas ka sa Islam. Simple lang ang practical, ha? Sinong may-ari ng agama Islam? Allah. Sino ang naggawa sa'yo? Sino ang nagpalabas sa'yo dito sa mundo? Sino ang nagbigay sa'yo ng tainga, ngilong, mata? Sino ang nagbigay sa'yo ng mga rizki? Allah. Ubus, ang i-priority mo, hindi yung agama. Ibang agama yung i-priority mo. Sabi ng Allah, "Walang utang loob ang tao ito. Walang utang loob." Di ba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, sobrang kasabar, sobra. Sobrang sabar yang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walang isang nilalang dito sa mundo makapantay sa kasabar ng Allah. Wala. Kaya nga yung name ng Allah, Sabur. Ang meaning ng Sabur, walang makapantay sa kasabar niya. Bakit? Siya nagbigay siya ng hangin, siya nagbigay ng ulan, siya nagbigay ng araw, siya nagbigay ng isda, siya nagbigay ng ulan, siya nagbigay ng prutas, lahat-lahat. Nagtambuk. Masarap yung pagkain. Pero, walang pakialam sa nagbigay sa kanya. Walang pakialam. Allahu Akbar. Da kung di masabar ang Allah. Kung di masabar, laung ni mga tao ito, mga abnormal. Maganda lang kulatahin ang mga tao ito. Lahat-lahat inibigay ko na sa kanila, hindi sila makaalaala sa akin. Allahu Akbar. Pagkatapos kumain ng rizki, masarap yung hangin ka aircon, nakatulog, walang pakialam sa sambayang. Wala na. Sabi ng Allah, "Kung hindi lang ako masabar, sabihin ko sa yung pagtulog nila, 'Wag na kayong maggising.'" Diretso na patay. Allahu Akbar. Ha? Pero sabi ng Allah, "Masabar ako. Walang makapantay sa kasabar ko." Ang Allah, pagdating ng alas 5, sabi ng Allah sa iyong nyawa mo, "Balik, balik ka." Kabalik na, nakagising na naman. Allahu Akbar. Walang sabi ka, "Alhamdulillahilladhi ahyana." Walang sabi. Ang ginagawa niya, "Wah, masarap talaga yung pagtulog ko kanina." Walang hiya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alam niya, timpla ng kape. Wala, wala na. Walang pakialam dito. Wala. Walang hiya. Allahu Akbar. Kung hindi lang masabar yung Allah, kung gaya natin, puntahan mo, taplingun mo. Ikaw na tao, wala kang hiya. Allah. Inutos ko sa'yo, hindi mo ginagawa lahat ng gusto mo, inibigay ko na. Yung utos ko, kunti lang hindi mo ginagawa. Allahu Akbar. Suntok, tapling, sipa. Pero ang Allah masabar, okay lang. Baka dumating yung panahon na makaalaala ka sa akin, sabi ng Allah. Allahu Akbar. Kaya, yan na. Okay. Yun ang number 10. Yung number 10, makalabas tayo sa Islam, mawala kita, no, sa loob ng Islam kung hindi natin i-priority yung agama ng Allah, intindihin. Di ba? Tingin kamo, tingin kamo sa right, left, back, front, sa kapitbahay ninyo, ano ba? Pero Muslim, hindi nila gusto tawagin hindi Muslim. Pero wala siyang pakialam sa panaliksik sa agama Islam. Wala siyang pakialam, wala. Allahu Akbar. Lahat ng anak nila doon sa hindi Islam. Kahit half anak nila, wala sa Islam. Kung may tao lang half, kahit half, wala. Allahu Akbar. Okay, ah? Yun ang mga delikado mahitabo katu'niyu, 10 yadtu. Kaya, bali bihaun, yari kitaniyu sa makabatal sa sambahayang. Useless in pagsambahayang natu' apabila mahinang natu' ha lawm sin sambahayang in lima kasulag. Kaya, number one, apabila pagsambahayang mu, na-sure mu in nabatal in ayil mu. Allahu Akbar. Biya' sure man yadtu nakautut aku kaina. Imiyan nabatal in ayil mu. Ayaw na kaw lumangyal magsambahayang pasal batal da in sambahayang. Okay, okay, ah. Yan in number one, ang makabatal sa sambahayang. Apabila na-sure mu in nabatal in ayil mu. Okay, ah. Na may ustad, apabila nagduwa-ruwa. Unu isab in nagduwa-ruwa, unu ba yadtu nabatal in ayil ku atawa wala? Unu ba nakautut aku atawa wala? Unu na, sige, hinangun mu. Allahu Akbar. In bichara natu', sure. Na apabila way na sure. Allahu Akbar. Unu ba yadtu nakapag-ayil aku atawa wala? Awn manga biya' na mayta' ba? In panghati natu', nakapag-ayil kita. Di ba nga kiyatumtuman mu pag-ayil mu kahapun pa? Allahu Akbar. Unu ba yadtu nakapag-ayil aku atawa wala? Yan ha lawm sin sambahayang. In makabatal sa sambahayang, apabila sure, alam mu, kaingatan mu, in ayil mu, nabatal. Apabila na isab duwa-ruwa, kita niyu hukuman sin agama Islam. Duwa-ruwa. Na timbangun mu warda. Apabila mas mabugat in nakapag-ayil kaw, wala nabatal, go. Mas mabugat, ah. Mas mabugat in nakapag-ayil man aku ba. Hati niya biya', i-balance mu. Apabila in power sin nakapag-ayil kaw, 80, 20 lang in wala, go. Sa sambahayang. Kaya, apabila baliktad, 20 lang in nakapag-ayil ba aku? 80 in wala. Wala aku nakapag-ayil. Stop. Batal. Kaw na tuwa. Kaw, ah. Kaya. Kaya. Ini yadtu explanation kaniyu, wala na duun sa kitab, wala na duun sa subject natu', ini dugang ku na lang. Kay duun sa nakasulat yan, sure, nabatal in ayil mu, in sambahayang mu. Batal da isab. Okay, okay, ah. Apabila magduwa-ruwa kaw, na biya' ha situation. Depende sa siyu in makusug. Okay, okay, ah. Tu. Tu ang makabatal sa sambahayang. ترك الشرط أو الركن. Ibin mu in sarat sin sambahayang atawa hambuuk ka sarat atawa hambuuk ka rukun in ibin mu, tuurun mu. Ibin ku na in hambuuk ini sarat ka supaya ma-shortcut. Atawa ibin ku na in hambuuk rukun ini ka supaya hangkaray da. Batal in sambahayang mu. Batal in sambahayang. Allah. Mira sabut ku yadtu tu sarat iban rukun na. Kaya, Apabila awn duun ibin mu sa way ujur, way sabab niya, tiyuud mu, in sambahayang mu, batal. Unu yadtu? Pamatahiyat awal. Na laung mu, di' na aku magtahiyat ka supaya hangkaray na. Pasal nag-us-us aku. Na way siya nagtahiyat, inibin niya na. Malaingkan way niya kiyalupa, kiyatumtuman niya, malaingkan nag-us-us, diretso na, wala' tahiyat. Batal in. Dugaing na isab in hukuman sin kiyalupahan mu. Allahu Akbar. Nakadiretso. Bismillah. Alhamdulillah. Na, way aku nakapagtahiyat. Unu na isab in hinangun mu? Allahu Akbar. Apabila nakatindug na aku sa tahiyat awal diretso, nakatagna' na aku magbasa sa Fatiha. Ha? Ayaw na aku maglingkud, diretso na. Before ka magsalam, sujud lang, ha? Sahwi. Kaya sin sujud sahwi, pasal wajib. Okay? Okay, Rabbi ka. Na, way aku nakatahiyat. Hati way pa aku naka-straight. Way pa. Na, way aku nakapagtahiyat. Balik kaw lingkud. Paglingkud kaw, pagtahiyat kaw. Good, no problem. Kawa? Uy, na mika naka-straight na kaw, nakapagbismillah na kaw, nakatagna' na kaw. Na, way aku nakapagtahiyat. Ayaw na kaw maglingkud kaw, mabatal kaw. Diretso na, in ubat niya unu? Na, nakasalam sa in waktu Isa tungka rakaat. Assalamu alaykum, assalamu alaykum. Ha? Tungka rakaat in kiyasambahayang ku. Unu na isab in hinangun mu? Kulang siya. In hangka rakaat yadtu in hukuman niya unu? Rukun. Rukun. Bang katuurun mu, automatic batal in. In discuss lang, apabila wala' mu tiyuyu'. Assalamu alaykum, assalamu alaykum, la ilaha illallah. Tungka rakaat in kiyasambahayang ku sa waktu sin Isa. In waktu sin Isa, upat ka karakaat. Nakasalam ku sa tungka. Unu na isab in hinangun mu? Assalamu alaykum, assalam. Ala, tungka rakaat in kiyasambahayang ku. In hinangun mu, itindug mu automatic in hangka rakaat yadtu ha kiyalupahan mu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ba'gu na isab kaw magsalam sa tahiyat, sujudul sahwi. Kagina rukun. Counted. Okay, apabila balik. Pasal nakawin in hangka rakaat. Laung sin saytan, palakpak. Pasal laung niya saksi sin pagsasat ku kaymu, saksi. Nasasat na isab balik. Yadtu da isab, dalung mu ini nagsabay, balik da isab. Na, wala' na, way katapusan in balik. Allahu Akbar. Okay, dumi kami ingat ku sa itindug mu lang in hangka rakaat. Para bayad sin kiyalupahan mu hangka rakaat yadtu, magsujud sahwi, laung sin saytan. Mahunit. Mahunit laung niya. Kita' niyu hukuman na. Kaya, okay. Number 3, makabatal sa sambahayang. Apabila ha lawm sin nagsasambahayang kaw, mag-inum kaw sa kapi. Nagtimpla, Arasida, nagtimpla kaw sa kapi, yan, nagsambahayang kaw yan, yan sakit mu. Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Batal in. Batal in sambahayang mu, pasal nag-inum kaw sa, atawa, waladhdallin, amin. Daku' saging niya, bukun saging, saging. Gimuwa' da saging. Na batal in. Inum, iban magkaun, ha lawm sin sambahayang, makabatal sa sambahayang. Okay, ah? Okay. Apabila way pa kaw nakatakbir. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. Way pa kaw nakatakbir. Yan tubig. Allahu Akbar. Di' makabatal pasal way pa. Way pa kaw nakasambahayang. Allahu Akbar. Way pa kaw nakasambahayang. Way pa. Kapasal in sambahayang, in opening niya, takbiratul ihram. In katapusan niya, salam. Yan, bawal kurung kumaun, uminum. Before takbir, maskin hangka drum minum mu kapi ukit, di' makabatal sa air. Allahu Akbar. Assalamu alaykum, assalamu alaykum. Kapi. Count ta di sambahayang. Maskin way pa kaw nakapanasbih, Allahumma anta salam. Count. In bawal duun. Way pa kaw nakasalam, tahiyat lang. Kapi, tubig. Nabatal in sambahayang pasal yaun pa kaw ha lawm sin sambahayang. Yan na. Makabatal sa sambahayang. Kaya, basta uminum kaw, kumaun kaw sa ha ulihan sin pagtakbir, takbiratul ihram, iban sa unahan sin di' pa kaw makasalam ka, kumaun kaw, uminum kaw duun, batal in. Kaya, kaw na isab yan manga tulibagbag, mayta' si Ustadz Muslimin yadtu naghinung pag-ubus niya magkhutba. May sambahayang ka kimaun. Mayta' in dalil mu, mabuti na tu sa kita, kita lang niya, al-aklu wa shurb. In khutba, way pa sambahayang. Kay in sambahayang, Allahu Akbar. In khutba yan bukun sambahayang. Allahu Akbar. Advice yan. Advice. Okay? Maskin hangka basu pa minum mu kapi, wayruun di' makabatal sambahayang. Pasal way pa kaw ha lawm sin sambahayang. Ayaw kamu magkagad sa bichara sin manga ustad. Way nakabasa sa kitab, laung niya in khutba, equivalent sin duwang karakaat. Wayruun dalil niya, way dalil niya. Asali, waktu sin Jumaat, duwang karakaat, bukun upat. Kay in upat duhur, in Jumaat duwang karakaat. In khutba, advice. Advice yan. Mag-advice kaw sa tau. Allahu Akbar. In meaning niya, itutal mu in khutba sa duwang karakaat, in meaning niya, in Jumaat upat karakaat. Allahu Akbar. Pagkatulibagbag, panghati sa agama Islam. Okay? Number 4. Number 4, makabatal sa sambahayang. Apabila kaw nagsasambahayang, magbichara kaw sa pagkahi mu. Allahu Akbar. Kumusta na kaw, Rang? Mabatal in? Akbar. Allahu Akbar. Na laung sin bana, "Assalamu alaykum, Rang." Na laung sin babai nagsasambahayang, "Wa alaykum salam, mahal." Langyal. Batal in? Mayta' yadtu nagbichara kaw ha lawm sin? Allahu Akbar. Awn na dyan manga maniyu-tiyu, pwede magbichara ha lawm sin sambahayang. Na-explain ku kaniyu, ha. Apabila nagsasambahayang in ina', amu ini nag-ipat sa anak niya, kiyalupahan niya in anak. Yadtu na nangabatan sa, masuk na pa lawang mahulug. In yadtu nagchismis sa kidagwa. Way niya kita' in anak yadtu na sa, masuk na, mahulug. Na duwa option mu. Tawagun mu in maid mu yadtu. Pwede mu, "Bata', kahulug!" Continue. Umika ikaw in masuk, na ikaw in manaw madtu, kawaun mu. Atawa tambulan mu in lawang. Continue. Pwede. Di' makabatal sambahayang. Okay, ha? Okay, na umika magbichara ka sa pataka, wayruun sabab. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ikaw kadupang kaw tuud asawa mu ini. Mayta' kaw in naglutu sa marayaw, Allahu Akbar. Atawa, Allahu Akbar. Bini aku, pamin kamu duun sa lamay masarap. Makabatal sa? Allahu Akbar. Okay, ha? Five. Last. Pasal medyo simubra na oras natu'. Number 5, ang makabatal sa sambahayang. Amu ini nagsasambahayang, ang makapagkatawa sa kumatingug. Allahu Akbar. Ba, batal in sambahayang. Okay, umika, Allahu Akbar, medyo nag-uyum lang, di' pa mabatal. Pero nakakulang sa pahala. Okay, umika, Allahu Akbar. Nakakita' sa pagkatawa atawa bagay niya yaun, hapran na ku pagkatawa. Batal in sambahayang mu. Pasal kimatingug in katawa mu. Hangkan na in tau yadtu, piyakatawa niya in nagsasambahayang, saytan. Saytan. Laung niya na siya saytan yan. Amu manga biya' na magbagay. O, kita' niya nagsambahayang in bagay niya, yadtu siya sa pronto. Mantara, kindat-kindatan niya supaya magkatawa in. Allahu Akbar. In ikaw yadtu laung niya na siya, saytan. Allahu Akbar. Amu manga biya' na. Bang sa lawm sin sambahayang, makatawa ka sa with boses, awn tingug niya, batal na in. Amu manga biya' na. Allahu Akbar. Ii! Wah, batal in sambahayang. Pagka kami giuyum lang, way tingug, di' pa mabatal in sambahayang. Ya? Na, kamu manga kasubulan na, medyo critical, in paghinang-hinang kamu sa pagkatawanan sa manga amu ini awn bagay niyu nagsambahayang, ubus maghinang-hinang kamu katawanan, na laung sin Rasul, saytan kaw. Allahu Akbar. Ya. Na yan, in klasihan a makabatal sa sambahayang. Number one, magkatawa sa awn tingug. Number two, makapagbichara ha lawm sin sambahayang. Number three, makakaun, makainum ha lawm sin sambahayang. Number four, makabin mu in hambuuk sarat atawa rukun sa tiyuud mu, wayruun sabab niya. Five, unu in number five? Nabatal in pag-ayil mu. Allahu Akbar. Sure, nabatal in ayil mu. Nabatal da isab in sambahayang. Yan in makabatal sa sambahayang. وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Ya, medyo kiyalugayan in topic ta tu. Pero masarap.